Pamiarsa, saking kawéntenan 1122 koperasi ring Kabupaten Gianyar, 131 koperasi kajantenang nénten aktif. Ngarepin pakebet punika, pembinaan dahat kabuatang mangda koperasi sida malih aktif. Ketua Dekopinda Gianyar Ketut Saban nureksain kajantenang panyatusan koperasi sané nénten aktif ring Kabupaten Gianyar. Saking 1122 kawéntenan koperasi, 131 koperasi kajantenang nénten aktif. Manut Ketut Saban, wénten kalih baga koperasi. Kapertama, koperasi sané kawentuk saking dasan anggota sané madué kasumekenan antuk ngwangun koperasi. Koperasi salami puniki sané ngarepin pikobet saking tipe koperasi bentukan. Inggih punika koperasi sané sampun kawangun sadurung nabdabin becik ring operasionalipun saha nénten kajangkepin ring pegawai koperasi. Ngarepin pikobet punika, Ketut Saban mapangarsa pamréntah mangda rajeg antuk ngicénin edukasi miwah pembinaan majeng koperasi sané nénten aktif, antuk nes pamocol anggota taler ngwaliang uratian krama majeng koperasi. Nah, kalau dari pemerintah sekarang mengupayakan koperasi-koperasi itu yang mati suri itu sudah terus digerakkan biar hidup lagi betul-betul maksimal. Karena satu, kita menginginkan koperasi yang di Gianyar itu secara kualitas juga baik. Upaya pemerintah juga sekarang sudah mulai melakukan pelatihan-pelatihan terhadap SDM pengelola koperasi itu, baik karyawannya maupun Ketut Saban ngwewehin koperasi sané nénten aktif kaaptiang sida rajeg antuk nincapang pengelolaan koperasi, silih tunggilnyané antuk ngumargiang rat nganutin galah sané ngawinang anggota sida ngawigunayang jasa saha layanan koperasi antuk nincapang kasukertan anggota koperasi. Suparyana.